Lŏm kơkuh bơni abih bang ta ƀă anih ta ƀă kwar. Mơnit anai kơ hmâo mơnit mông kiăng pơdah tơlơi ruă ruê, tơlơi hơdip ană čơđai ƀe yua hơget ta hmâo tơlơi tap sui thun. Yua anŭn met wa ah, kơ ayŏng adơi ta. Ră anai lu mơ̆ met wa, ană kwar, pơñik tơdruă pơhil nao rai kơ ta. Đa lĕ yua sĭ lŏn yơh, ƀu hmâo lŏn ngă hma. Yua anŭn mông anai kâo pap ñe kơ met wa ayŏng adơi ah, kơ abih bang bruă tơlơi kâo ruai anai lĕ kiăng tơlơi čun. Djăp plơi, djăp anih, djăp kwar, brơi thâo ƀuh klă kơ ta hơdră, ta hmâo sĭ lŏn kơ ta pô. Brơi ta ih ƀuh klă, abih bang bruă. Hăng tơlơi arăng plư, hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă sat kơ ta pô. Yua anŭn met wa. Tơlơi anai lĕ, tơlơi pơhing anai lĕ, kâo hmâo mă, hăng mơ̆ng anih tlâo bit. Gah huyện Ia Grai sa bit, kâo hmâo mă ƀing ayŏng adơi ta ruă ruê iâu rai hăng tơlơi tơnap tap yua kơ lŏn ala. Laih dơ̆ng kơ xã Ia Hleo sa bit. Laih kơ anih xã Ƀuôn Hô. Laih dơ̆ng ƀơi anih Ƀuôn Yao dih, hmâo sa bit, hmâo tlâo bit met wa ayŏng adơi ah. Yua anŭn ƀing gơ̆ tơur krao ta ngut hning čŏk hia hăng tơlơi tơnap tap lŏn ala ngă. Anŭn kah Ƀuôn Yao dih, kah noh Ia Yông. Ƀuôn Yao kah Ia Yông anai ñu kah tih anai ñu hlơi dŏ kah Dak Lak tih ñu thâo, anai ñu kah Ƀuôn Hô anŭn. Ƀuh. Tơlơi lŏn ala ngă abih bang bruă hơnai tum klum kơ Yuan laih. Lŏn anai lĕ ngă kơ Yuan đưm đă lŏn hlâo tih ră anai, tơdah lŏn anai ñu čuh, tơdah ƀu hmâo pô hlơi ôh. Hmâo prăk, ñu blơi mơ̆n lŏn anai lĕ, jing ñu lĕ yap lŏn anai ñu nơ̆. Yua anŭn met wa. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă ană čơđai ƀe ta. Ƀu thâo krăn kơ abih bang hăng tơlơi Yuan, brơi Yuan ngă, tơdơi ta mă ta mŭn. Mông anŭn anai Yuan ñu ngă mơneč, kơ̆t ñu ngă mơneč lĕ. Ñu plư ayŏng adơi plơi pla ta vay vốn. Mă mơ̆ng tơlơi vay vốn anai yơh. Ñu đom mơnuih, ñu mă prăk pơnga. Laih dơ̆ng brơi tơgŭ thuê lŏn. Ha thun hlâo kơ thuê mơ̆n. Thun tơi pơnga, phun hăng pơnga. Ană gơ̆ jing lu hloh. Yuan pia anŭn, lai kŏk lai kon. Yua anŭn, anŭn ră anai hơnai lĕ lŏn ala kơ abih laih. Abih bang hmâo hmâo tơlơi hơdip. Riêng kơ Ƀuôn Yao anai hơđai đưm đă ră hlâo dih thâo. Ƀuôn Yao anŭn phun kơsu. Kâo dŏ kơ Ƀuôn Yao kơ thâo. Kâo dŏ ƀơi Ƀuôn Yao anŭn 3 thun met wa. Tơngan kâo pô anŭn pla kơsu anŭn. Hiư̆m pă ñu brơi, chủ tịch mơ̆ng Ƀuôn Hô anai ñu nao. Brơi ană anih plơi anŭn ñu pla kơsu yơh. Ñu pla kơsu anai ñu lĕ čang čê, pla kơsu anŭn kah kiăng ngă hma. Đe hma čơđai ƀu hmâo tơlơi ƀơ̆ng ôh. Pla kơphê, pla anŭn thun ƀing či ƀơ̆ng. Gih pla kơsu anai yơh, mă mơ̆ng anet truh prŏng gih ƀơ̆ng nanao yơh kuah kơsu anŭn. Yua anŭn sĭ kơsu, kơsu nhà nước mơ̆n, phun arăng brơi ñu lĕ. Pơjeh arăng brơi. Kơnơ̆ng lŏn, lŏn ta ih. Anai ană čơđai ta, ană đe ta lĕ. Tañ lĕ lu tăm yơh, hŏk kơdŏk. Pơ mơ̆ng lĕ ta, lŏn ta. Laih dơ̆ng phun kơsu ñu. Laih phun ñu mơ̆n ia drao ñu. Ta kơnơ̆ng kuah, ta kơnơ̆ng wê či rŏk, kơnơ̆ng ta mă kơsu anai sĭ pơ ñu mơ̆n. Yua mơ̆n ta lĕ, ta ƀơ̆ng lui ta hŏk mơak anai, ană čơđai ƀe ta, ană đe ta. Truh samơ̆ truh ră anai. Mă mơ̆ng thun 99, truh năm 2000, 2001, 2002, truh ră anai 2021. Mă mơ̆ng 2020, tăm dih, hlâo dih, thun hlâo dih. Ră anai ñu či thu hồi glaĭ yơh. Phun kơsu anŭn. Anai tơlơi thu hồi glaĭ anŭn kâo kiăng ruă ruê glaĭ met wa ayŏng adơi ƀuôn lan brơi ih thâo. Hiư̆m pă ñu ĕp mơneč, ñu lăng Yuan ñu lu laih. Phun kơsu ka ană čơđai ƀe ta ană đe ta ka hmâo ƀơ̆ng lu phun kơsu anŭn. Ta kuah mă hơbŭ. Kiăng anŭn ñu lĕ ta ƀu thâo chăm sóc ôh. Ia phun, pô sa djăp lĕ mơ̆n ñu lĕ. Laih ia drao kăn djơ̆ lĕ, thâo tah ñu pui ƀơ̆ng ñu ngă, wơ̆ wơ̆ kơsu, čem kơsu lĕ mơ̆n. Hiư̆m pă ñu ngă. Ră anai ñu lĕ. Anai brơi, tla phak prăk phĭ ta ih. Laih kơsu anŭn brơi pô mơkŏn yơh. Pô công nhân pơkŏn yơh ngă. Công nhân Yuan hai ngă. Yua anŭn. Yua anŭn phun kơsu anai. Mơ̆ng brơi kơ lĕ kơsu brơi Yuan mă kơsu hiư̆m pă. Pơ lŏn ala anai thâo mă lŏn ala anai. Mă lŏn ala anai kơsu ñu lĕ. Pơ tơdah ih ƀu kiăng tah kơsu ñu anŭn lĕ, phun kơsu ñu prŏng lĕ, đa măt 10, măt 15, măt 20 đa. Kơsu. Puh prŏng ñu. Yua anŭn ană plơi pla lĕ, dah anŭn lŏn mơi biă lĕ. Mơi ƀu kiăng tah kơsu. Mơi či prai glaĭ, mơi či čŏk hĭ kơsu anai. Drôm hĭ. Ñu lĕ tơdah ih čŏk hĭ kơsu anŭn brơi ih bồi thường kơ mơi. Ih ƀuh ñu đặt lý do. Anai lŏn ih anai lĕ thâo lĕ lŏn ih ñu lĕ. Samơ̆ brơi mơi tla lŏn ih anai. Lăm 1 héc, 15 triệu. Tơlơi anŭn. Anŭn ta pơmĭn lăng tơlơi ñu ngă ñu lợi dụng kơ ană Jrai pơ ta lĕ, ta lĕ luh pơmă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta pơmĭn ñu nao mơ̆ng blung ta ñu mă gŏ lŏn ih. Leh mă ih lŏ hmâo. Tơdah ñu mă ñu iâu thu lŏn ih tăng trơn tăm ñu soh pơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Leh tañ ta thâo ñu ƀơ̆ng lŏn ta. Hiư̆m pă ñu ngă ñu đầu tư ih hlâo. Yuan pia anŭn thả con tép bắt con tôm. Hơdră tơ anŭn mĕt wa. Brơi ih thâo klă. Hơdră anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu plư kơ ta. Mi ñu plư kơ Mi mơ̆n. Prăng ñu plư kơ Prăng mơ̆n. Tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai. Dăng kơ ñu pô ană biă ñu pô ñu sĭ mơ̆ ayŏng adơi ah. Anŭn ană jing Jrai đe pơnar mơ̆ng đưm ta hmư̆ mơ̆. Ta dŏ thâo ană Jrai pơ ta thâo sĭ ană mơnuih. Ta ƀu thâo sĭ ôh phung hơdeh. Samơ̆ Yuan ñu dưi sĭ. Ih ƀuh yơh. Yuan ñu dưi ngă piu. Ană Jrai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka hmâo ngă piu. Samơ̆ Yuan ñu dưi ngă. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơdah ruă ruê brơi ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh mơneč hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Yuan ngă. Anŭn lu pơmă ană mơnuih lơlao mơnuih ană Jrai pơ ta anŭn dŏ hil mơneč kơ cộng sản hil mơ̆ng pran jua ih. Ƀu thâo ngă sam ta kơ. Tơdah ih hiăp đĭ, ñu lĕ ih pơkơdơ̆ng kơ ñu. Tơdah ih ngă čŏng phŭn kơsu ñu, ñu iâu ih phá tài sản, ih ƀu thâo, ih ƀuh. Tơdah ih rơkâo lŏn, ih kiăng mă kơ lŏn čơ phŭn kơsu ñu mơ̆n leh. Yua anŭn mĕt wa, anŭn ta kâo pap ñe yơh, ană tring plơi pla ta. Mơ̆ng anai pơ anăp abih bang prăk, ih kơnơ̆ng nao hăng tơlơi tơpă. Brơi ñu bồi thường gấp đôi kơ anŭn. Lŏn ala ih ñu gŏ. Tui 1 mét, ƀôdah 1 sào, ih tui mă 500 triệu, ƀôdah 600 triệu, ƀôdah 1 tỷ. Brơi ñu tuh nô. Tơdah ñu ƀu dưi tuh, kơsu anai ih dưi có quyền ih huĭ kơ ñu. Kơsu nhà nước. Yua ñu lĕ kơsu nhà nước ih ñu lĕ. Tơdah ñu hiam biă abih bang prăk anăm mă prăk ñu sa sa ôh ñu pia. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi tui duah, tui lăng tơpul ta tui mă prăk, ayŏng adơi ta dŏ kah ƀôn yâo. Ñit ñu kơ, anai kơ xã Ia Yông. Kah anŏ Ia Yông dih. Lu ta, Yuan gŏ sa sel, Yuan mơ̆ng kah ƀôn hô soh, ñu gŏ kơ dih. Mă mơ̆ng pưng drang. Truh ƀôn añô, Yuan gŏ abih bang, ƀu hmâo ană Jrai, ƀu hmâo tơlơi hơdip sa ta kơ ta. Ih thâo kơ tui kơ ƀôn xã añô lĕ, ñu pla. Kơ̆t ñu pla, pla kơ ñit. Tơm lŏn Jrai pơ ta ñu pla anŭn, ta thâo mă tơlơi lŏn. Samơ̆ ñu pla hĭ kơsu dơ̆ng, pla kơ Yuan yâo cây keo, cây bạch đàn, ih thâo mă ih mă. Ih ƀu thâo mă. Lŏn ñu ih. Tơdah ih nao phă, nao mă lĕ ñu lĕ ih phă rơ̆ng, nao phă tlê ñu nao kơsu ñu. Yua anŭn ta ruă pran jua ñu kơ ih ƀu lŏn. Ƀing ană plơi pla ană jing Jrai đe pơnar ta anai anŭn. Ta ƀu hmâo hơdip sam ta lĕ kơ tơdah ih ƀu kơdơ̆ng. Tơdah ôh hmâo ayŏng adơi đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Yua kơ ñu tŭ juă. Ta ƀu dưi thành công. Abih bang prăk. Hmâo khŏm hmâo tơlơi rŭng răng kah. Ta dưi hmâo lŏn ala. Tơdah ta hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo pơhiăp kơ ñu, ƀu hmâo hil nač kơ ñu, tơlơi anŭn dih ta ană biă ta čô čĕ, wơ̆t ih pô ia mơñum, sai huă ñăm ƀơ̆ng kuat lăm kăn djăp lăm mơ̆. Yua anŭn mĕt wa. Leh dơ̆ng wơ̆t kah dih dơ̆ng, kâo kiăng ruai kah adih. Kah huyện Chư Prông dih. Hmâo tơlơi lŏn ala, ñu čŏng čah, tlê. Kơ lŏn kiểm lâm. Pô anai ƀing kiểm lâm anai lĕ gah Čreo mơi kâo thâo kơ pô anai. Anai čăm ƀing anai pah meng ƀing phung gah huyện Chư Prông dih. Truh gah huyện Ia Grai. Anai mă lŏn ala ƀu tơ ñu wai rừng. Bảo vệ rừng ñu lĕ. Samơ̆ ñu bảo vệ rừng hiư̆m pă lĕ. Truh ră anai lĕ. Tui ñu mă mơ̆ng lŏn mơ̆ng miền Bắc dih. Ñu mă ƀing mơnuih dân miền Bắc dih anai dŏ ƀă anŭn đa mơnuih Hmông. Đa mơnuih Thái, lu các loại dân tộc ấy, anai dŏ ƀă anih khu anŭn. Pơ mơ̆ng hlâo tơm brơi tơm dih lĕ, ană plơi pla ta ngă hma, ñu lĕ lŏn rừng, lŏn nhà nước. Pơ truh ră anai hiư̆m pă, anŭn ană plơi pla ta hơnai tui rơngot hning lŏn ala ngă ƀu hmâo. Hơnai rĭm plơi, rĭm anih, rĭm kual. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Đa nao mă bruă Sài Gòn, đa mă bruă Đồng Nai, đa nao mă bruă Arab Saudi, đa lŏm ta ƀing Yuan plư. Ih thâo mơñet ñu hơnai nao mă bruă kơ Arab Saudi dih. Nao ngă hră mơ̆ng chính quyền ñu. Ih thâo ñu đóng thuế, ñu đóng thuế ƀơi chính quyền, ñu đóng thuế ƀơi công ty, công mă prăk công ty ñu, ñu đóng thuế 5 triệu một đầu người. Nao kơ tĭng ƀiă kơ anŭn. Đa 20 triệu, 30 triệu đóng thuế kơ công ty anŭn. Tui bảo vệ ih mă bruă nao công ty nước ngoài. Pơ ñu mă bruă kơ Bình Dương hiư̆m, mă bruă kơ Bình Dương anai ñu yua nạp pin. Tŏh nao pil, pil nao pin nao mă mơ̆ng Trung Quốc sel. Dŏ hơt nao chất độc sel. Hơnai lu ană Jrai anai mă bruă djăp plơi djăp anih mĕt wa. Yua anŭn. Hơnai hơ̆ ƀuh ană Jrai pơ ta hơnai. Tơm ƀing kơđeh anet, tơm nao mă bruă anih anŭn. Đa mơ̆t ta, đa bị nhiễm trì. Nhiễm trì tơlơi Jrai ta lĕ đa jing ia bring anŭn, jing ta ñum ia anŭn, jing nhiễm trì anŭn đa bị viêm não. Lu mơta ƀuh hơđeh anai. Dŏ amĭ ama gơ̆ đa tơkeng pơ adih, đa dŏ ƀă djă kơ lĕ sang, đa hmâo tơlơi ruă, phung hơđeh gơ̆. Kơ Bình Dương anai mă bruă anai. Công ty, công ty, công ty anŭn lĕ, công ty, ƀu djơ̆ công ty Việt Nam ôh, công ty Trung Quốc. Tơm anai jing Jrai ta mă bruă adih. Hơnai ih ƀuh mơ̆ tơm bruă anet bruă trong, anai Jrai anai Yuan ñu thâo ƀuh anai mă bruă công ty. Hơdai kơ Jrai ta sel. Djăp, djăp, djăp kwar. Djăp plơi adih, plơi anai, Jrai, Jrai anai Bahnar ƀu kơƀah ôh mă bruă. Đồng Nai, Bình Dương, Ả Rập Xê Út, lu anih pơ Sài Gòn, Hà Nội. Tơm ƀơi hmâo anih công ty. Arăng tơm pơ anŭn ană Jrai tơm ñu. Pơ tơdah ană Jrai pơ anŭn mă ôh, pơ sai huă ñu ƀơ̆ng wah tlam. Pơ hmâo pơdai. Ta kăn hmâo lĕ mơ̆. Anŭn hơnai rĭm, hơnai rĭm plơi gah ñit ñu gah anih Dak Lak. Gah ƀôn Êñô, ƀôn Yao, gah huyện Ia Grai, huyện Chư Prông. Hơnai tơm ană dăm ană dra anai mă bruă kơnơ̆ng ƀing Thái dŏ pơ sang anai. Kơphê ƀu hmâo ngă, dah ih ngă kơphê lĕ ih dŏ sang ngă kơphê anai, kơphê anai phŭn ih anai ƀôn phŭn, phŭn ia mơ̆ ñu brơi kơ ih. Phŭn nua ñu yôm, leh dơ̆ng prăk kơphê lĕ ƀu hmâo nua ôh. Tiu mơsĕ mơ̆. Ră anai. Ñu ngă dŏ ia drao, drao ia mơ̆. Dŏ hăng Trung Quốc hăng ai ñu mă. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip ayŏng adơi ană tring ƀôn pla. Anŭn ơ ayŏng adơi ană tring, tơdah ih pơmĭn ih ƀu lăng ƀu hmâo pơdơ̆ng đĭ ôh, ƀu hiăp đĭ ôh, ƀu pơdah ayŏng adơi plơi pla dŏ čăt ngao dŏ pơdih dŏ pơnai. Ƀu hmâo pô hlơi ih yua pơklaih ih. Tơlơi pơklaih kơ ih anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng čar Mi ôh anŭn dưi lĕ ih. Tơlơi pơklaih kơ ih anŭn ƀu djơ̆ ayŏng mơ̆ng Thái Lan, ƀôdah čar Prang ôh anŭn dưi lĕ ih. Abih bang tơlơi pơklaih anŭn yua mơ̆ng ih pô, pô sơsel. Mơ̆ng ih pơdah arăng thâo ih, arăng ngă sat. Tơlơi anŭn ră čơmă prŏ brơi ih. Mơsĕ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo hơ̆k mơak mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, kâo pap ñe, kâo ruai kâo ƀu tŭ mơnŭng ôh. Gih kơdih kâo ruai lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing anai. Kâo ruai hăng tơlơi pơdah, dah kâo hmâo kâo ƀu tŭ mơnŭng ôh. Ƀing ih, sơmrai, lĕ brơi, tơ ih, ta ƀan mơnuih, brơi thâo chia sẻ, tơlơi pơhing phrâo anai, brơi ană plơi pla ta thâo. Mơ̆ng anai kâo bơni ih.